Kakak Dede duduk sini. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lon nyaut bae lu. Oh dibayar juga. Ini ntar bagian dia. Serampang serimping. Batang temu bang kebon kelaten. Siapa itu di samping? Orang kata ini tetamu bang baru pada datang. Mau apa tuh kelompok pada datang? Waduh, pakai nanya udah jelas ini tuh yang datang ganteng-ganteng, cakep-cakep, cantik-cantik. Maka ditanya pada mau ngapain ini? Emang abang gak tahu ini? Kita datang pada mau ngapain? Mau ngapain? Jadi begini bang, saya kasih tahu juga ini. Petik cermek ambil yang matang bang. Kebon manggis sedang merekah. Ini kita rame-rame bang beserta rombongan pada datang. Ini gegaranya Abang Yanto ini kebelet pengen nikah bang. Ya pengen nikah. Orang kata bang pengen nikah, udah musim hujan soalnya ini. Kalau pengen nikah ada syaratnya. Ini udah makin ada syaratnya orang pengen nikah. Apa syaratnya bang? Kompak-kompak kali sendani. Cakep. Barang dikompak kena batunya. Lah kasihan tuh barangnya. Kalau memang di situ berani, nggak berani ini kita udah datang. Langkahi dulu nih palang pintunya. Aduh, pakai palang pintu. Ayo. Coba bang, gue pengen lihat palang pintunya kayak apa. Buset, lu mau kemana? Sono, bagian lu, sono bagian lu. Ini bagian konten mana? Bang, bintang bang, seawan-awan dihitungin 1001 bang. Berapa banyak abang punya jagoan nih hari bang? Belum cakep mulu, ilah. Nih hari bang nih, jagoan saya yang bakalan ngabisin bang. Jadi abang punya jagoan juga bang? Lah punya nih, atu-atunya emang gak ada yang lain. Ayo bang, yang mana jagoan abang yang mau maju dah? Buruan. Gua nih. Buruan mana sini? Jadi ulang gua. Mana? Lah jangan ini, lah kita mah MC Belawan juga, lah lain lagi bagiannya ya. Emang ini doang atu-atunya ini udah paling gantengnya Belawan apa kalau berani mah. Musyriknya mana nih tukang musyrik, gak usah daripada minggir. Woi, sini, kurang betul. Stop, aku topeng monyet lu nyanyiin. Kita kata-kata memang iya ya, makanya kita tanyain ya. Iya, tanyain dong, jarin. Emang pantas yang ditanyain. Bang, pukul 7, pukul 8. Cakep bang. Pukul 9 abang kapal berlayar. Iya bang. Kalau emang abang berani, tunggu sampai kapan nih lihat kepada kau sabar. Iya bang. Waduh, lah, apa itu dibutuh-butuh? Nah, udah. Taruh demen sama gua. Ya. Udah. Bang. Ya. Kalau lu mau tahu isinya rawe, lu pergi ke Kalismanan. Oh, ya, pergi sana jauh. Kalau lu mau tahu yang namanya jaware, nah. Ayo punya sedikit permainan nih. Nah, coba nih. Set. Nah, cakep bang. Nah, oh. Nah, siap, bangun. Lah bangun. Malu-maluin aja. Perasaan semalam udah dilatih sampai begitu. Iya bang. Kalau lu berani, ya bang. Ya bang, musrik bang, musrik. Musrik. Nah, tangkap. Set, awas, ambil amunya. Oh, aku juga apa? Lagi jagoan gua. Awas, lepasin. Nah, oh, cakep tuh. Oh. Masih bang. Orang jadi kalut. Ini kalau kita kalah urusannya mantan mana kakak jadi masuk. Ya gua akan mau tahu, lu lawan lagi. Jangan sampai kalah, lu lawan lagi. Malah gua geblek gua. Lawan lagi bang, jagoan saya masih penasaran. Masih penasaran. Di situ kentang, di sini juga kentang. Gua tukang kentang mana keluar kentang. Tendang sepikul dipecah tiga. Cakep bang. Kalau situ nantang, di sini juga pasti nantang. Nah, emang dari tadi, cuman kalah barusan. Kalau situ pukul pasti jaga. Oh begitu bang. Bang kalau emang di situ kentang, di sini juga kentang bang. Emang situ doang yang punya kentang. Saya juga punya kentang bang. Pukul tontong bang kayak cermai. Emang kalau di situ tukang bang. Ya di sini juga ada tukangnya bang. Ya kita tonton yuk rame-rame. Bang, penasaran bang tadi. Jagoan saya masih penasaran. Hah? Ya udah ganti bang. Diem dia apa kalau ngomong mah nyaut mulu, lemes banget mulut. Nih lu gua modalin goblok ya. Golok. Lu tahu ini apa? Goblok. Golok, maksudnya golok. Lu siapa nih? Siap bang. Jangan sampai menang jangan sampai kalah jangan pokoknya. Kita dilawan. Iya, tambahin. Sekalian kita sunatin. Iya, udah. Masih berani lu? Udah. Udah kalah deh. Bang, udah boleh masuk belum nih bang? Jagoan abang udah kalah itu tadi barusan. Palang pintu bisa lu jatuhin. Nggak bisa. Tapi masih banyak syarat. Ada lagi? Itu pengantin agamanya apa? Tuh pakai ditanya, asal pakai peci juga udah ketahuan agamanya apaan bang? Islam bang. Bisa ngaji nggak dia? Jangan ditanya kalau masalah ngaji mah. Emang pondok labu itu pada bisa ngaji? Yang ngajarin siapa? Apa yang ngajarin? Hah? Tol gopur. Ini ustaz bener ya. Ini yang pondok labu bang, pada bisa ngaji. Semuanya yang ngajarin gurunya. Jadi dia bisa ngaji. Jangan ditanya kalau masalah ya ilaha illallah bang alif ba ta sa jim ha ho mah apal dia. Cuman bang si itu-itunya doang. Kalau memang pengantin itu orang Islam ya, dan betul-betul bisa ngaji, lah bisa. Coba kita dengerin. Mau dengerin dia ngaji? Sikehnya. Gak usah pakai lagu-lagu yang lain dah. Ya beginilah bang. Jadi kan bukannya pengantin gak bisa ngaji nih bang, karena dia mau akad nikah. Jadi saya wakilin aja deh ya. Sekalian ini mah. Ya nomor udah sekalian semua katanya. Jadi sekalian saya yang wakilin. Ya dengerin aja ya. Dengerin. Yang ngaji siapa? Yang ngaji ini gurunya, muridnya. Muridnya siapa? Jadi yang ngaji ntar gurunya, muridnya. Muridnya. Wah, udah dengerin aja dah. Makin nanya sih jadi ribet gua. Dengerin ya. Dengar. Ngaji. Ya orang belum ngaji. Orang kedengeran ya. Siap. Ngaji dah gua dengerin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Shadaqallahul azim. Enak apa tuh bang? Empuk banget ya. Ternyata enak juga ya. Bukan main, orang pada pulus diceletin tadi pada merem-merem. Jadi pengantin udah ngaji? Ya udah, jago banget pengantin, jangan tanya lagi. Udah mulai masuk belum ini? Ya masih ada lagi. Masya Allah masih ada lagi, udah panas banget ini bentar. Orang sih ngantin datang lama banget. Pengantin perempuannya ini. Ya. Kalau di sini dia punya apa? Punya apa ya? Saya ngatanya malu. Jadi kalau pengantin perempuan nggak dibawain dandang, itu katanya pamali. Pamali kalau kagak pakai dandang. Pamali. Bujuk sekarang udah zamannya magic jar. Ya, magic jar tetap magic jar. Dandang malah yang magic jar. Dandang mah dandang. Ya dandang malah yang magic jar gitu. Ngomong-ngomong, itu pengantin laki bawa dandang nggak? Ada bawa. Dandang mana dandang tadi? Dandang gua mana tadi udah bawa. Boleh beli di pasar Ciputat tadi tuh, mampir. Ya, ini dandang saya dari Cibung ada tengoknya dikit tandanya ngomong. Ini ondel-ondel. Hah? Ondel-ondel. Ini jadi ondel-ondel. Ini dandang saya, balikin mah, balikin mah. Balikin. Maju keriting. Maju keriting. Waduh. Kalau benar-benar memang bawa dan ternyata di sini rebut kalau bisa. Jadi saya juga ngerebut nih bang. Iya. Waduh, pakai ngerebut segala lagi dah. Kalau emang ini dandang abang. Ya. Abang rebut. Gua ngerebut. Wah, udah terpaksa nih kita lepasin dah, bukan mau buat apa-apa. Kita kalau belibet, enggak, ribet amat sebenarnya. Nih, pegangin ya. Siap, pegangin ya. Pegangin ya. Bang, pegangin. Bang, kamar mandi mana ya? Ya. Bang, sebelumnya lu kenalin nama gua Haji Surajali, mukanya manis matanya. Siapa? Kalau manis mata lu jelek, jelek begitu. Lah bapak gua ngomong sendiri bang, pas gua lahir. Ya pantas bapak lu mah. Lah iya, gua mah lahir bukan diajanin. Bukan diajanin, diapain bang? Bukan. Diapain itu? Dimarawisin. Oh begitu? Iya. Pantesan badan lu udah kayak tambur marawis. Iya. Ngeblung ya. Tahu itu. Ya. Jadi abang mau rebut ini dandang punya abang? Kudu nih bang. Abang berani nih ngelawan saya ngomong-ngomong. Main. Tukang foto yang mana ini banyak banget. Hei, Bang maju bang. Siap ya. Waduh, ondel-ondel gua, aduh. Udah. Aduh. Ini bagaimana ondel-ondel ceritanya kalah? Bangunin. Aduh, susah banget. Ditarik. Aduh, ondel-ondel kalah lagi. Bang kan kagak latihan kayak gitu bang, malam bang. Tidak banget bang sama gua. Udah kalah bang. Dandang udah saya rebut nih, udah apa lagi lah. Dandang udah direbut. Ya, udah ngos-ngosan ini udah apa? Udah ini bagaimana? Apa lagi? Belum masuk lagi nih? Masih ada lagi. Masa kalau ada lagi baik. Ya. Ini kita udah ngos-ngosan banget. Syaratnya kalau mau kawin sama anak Betawi begitu. Bagaimana udah? Tadi udah berapa syaratnya tadi? Banyak pokoknya ada 1000 kali. Boleh. Nih ngomong-ngomong pengantin ada bawaannya. Banyak bang bawaannya mana tuh. Mana cakep-cakep banget lagi bawa ini, masya Allah. Perawan semua ini pada zamannya. Sekarang mau dora. Apalagi bang, buruan. Itu ada sepasang apa? Apa bang? Abang ini sepasang apa? Sepasang bola, sepasang mata bola, apa-apa? Sepasang buaya ada nggak? Roti buaya? Gila lo, orang Betawi bang, kalau kemana-mana udah pasti bawa roti buaya. Jangankan kata rotinya bang, buayanya bawa nih tuh. Mau buayanya saya bawa banyak banget. Mau tuh, mau yang gede banget tuh. Biangnya buaya itu kalau nggak percaya. Mana buaya angkat, angkat. Ada orang? Orang dibawa ke dalam, udah, ada. Oh, udah dibawa ke dalam. Tapi emang apa tuh ngomong-ngomong pakai bawa roti buaya itu? Kalau pengen tahu, kalau pengantin Betawi Laki-lakinya harus bawa roti buaya. Ya emang apa sih? Ya, itu ada. Artinya apa artinya? Artinya ingin tahu. Tahu, pengen tahu saya. Kalau pengen tahu, dulu kalau buaya itu perkawinannya dia sangat setia. Oh, setia kalau buaya mah. Mudah-mudahan. Ya. Kayak buaya. Orangnya kayak buaya. Ya. Setianya bang. Oh, setianya, ya, setianya kayak buaya. Kalau buaya kalau sudah kawin sekali, ya, betul. Sampai mati. Sampai mati? Ya itu nggak kawin lagi. Sampai mati nggak kawin lagi. Kebanyakan orang Betawi kalau kawin kepada bawa roti buaya. Gitu. Ini yang dikhawatirkan. Gitu ya. Jadi mudah-mudahan dengan adanya roti buaya, ya, dia nanti akan ke bawah. Ke bawah setia, amin ya robbal alamin. Berarti udah semua nih bang syaratnya. Udah semua. Palang pintu udah kalah, dangdang udah saya rebut, Sike apalagi tadi yang ngaji cakep banget. Terus apalagi itu tadi buaya, rotinya sama buaya-buayanya kita bawain di pojokan ada. Apalagi bang? Udah boleh masuk belum ini kita? Nah, kalau seperti itu, kira-kira gimana? Bagaimana nih? Bu, diterima Pak Kagak nih Bu, kita pada masuk. Boleh Bu? Boleh, ya nganterin menyingir dulu ya, menyingir di bidang banget teman. Dikit aja masuk lakinya. Nganterin lakinya bener apa Bu? Hah? Udah nih. Nah, tapi sebelumnya begini bang. Ini kan kita udah boleh masuk. Tapi kan abang banyak banget tuh minta syarat ke pengantin anak nih, ke pengantin pria. Sekarang gantian. Pengantin pria nih, pengantin pria minta syarat. Syaratnya cuma satu, kalau pengantin pria nggak banyak-banyak. Kalau orang modern biasanya pada ganjeng banget, sombong banget. Kalau minta syarat banyak banget. Orang lanang mah dikit, satu aja satu. Ini saya minta pengantin saya udah jauh-jauh dari sono noh, capek datang ke situ minta digendong bang, saya minta digendong. Ya digendong sebagai bentuk penghormatan calon keluarga mempelai pria kepada calon keluarga mempelai prianya gitu. Dan gendong. Gimana setuju bang? Ya kalau setuju, yuk kita gendong sama-sama. Tenang bang, kita gendongnya bareng-bareng kami sendiri. Soalnya emang berat ya. Oh, abang aja yang gendong. Oh iya, ada bang, musrik, Ya. Wah, sedap. Bukan gua. Ini pengantin yang digendong, apa jadi dia yang digendong mobil. Gendong, biar bantuin biar siang. Ya, pakai pernapasan 5. Weh, musik. Ya. Musik. Ya. Selamat datang. Ya, kita lemin dulu Bu. Selamat datang pada